Nirimana udasiba Juhora uyisenga kandi uyumvire Imana yo mu ijuru ibaheza umugisha. Amen. Mbere kuko tuganira ijambo ry'Imana mu mwanya twahawe, reka tubanze tubibwire. Yego. Nitwa Pasiteri Muramza, nkaba ntuye mu gihugu ca Kenya. Aho niho ndiko nkorera umurimo w'Imana mu itorero Yesu n'irembo ry'amahoro. Yobowe na Bishop Asa ari muri Australia. Aha niho ubu nyine turiko dukorera umurimo w'Imana, nkaba nari ntuye mu karere ka Bibogobogo ahantu bitwa mu Bivumo. Yego. Mbere yo kuganira ijambo ry'Imana, reka ndabanza mfata umwanya wacu baduhaye tugaburira turaririmba. Mfite Nyamushebwa aramfasha mu ndirimbo, nawe Imana yamushize ku mutima. Yavutse 2004, iryo zina hari aho ryavuye. Umunsi avuka haba intambara ikomeye cyane. Umuntu witwa Nyamushebwa Wasama amfura muri ako kaga, niryo zina ryiwe. Reka nawe amfashe muri iyo ndirimbo mbone kuganira ijambo ry'Imana. Karibu Nyamushebwa kutuganira kuba ku ndirimbo. Mwakoze cyane kuri uyu mwanya duhaye, Imana ibaze umugisha. Hari igihugu cyiza twasezeranijwe, Imana tugitegereje twizeye. Hari igihugu cyiza twasezeranijwe, Imana tugitegereje twizeye. Nta kabuza tuzakijyamo, nta kabuza tuzakijyamo. Aho niho abizigwa bazaja kuba, Yerusalemu umugozi warimishijwe. Aho niho abizigwa bazaja kuba, Yerusalemu umwizigwa warimbishijwe. Nta kabuza tuzakijyamo, nta kabuza tuzakijyamo. Nzasangayo inshuti zanjye, abo twakundanaga, inshuti abavandimwe baturanzirigeyo. Nzasangayo inshuti zanjye, abo twakundanaga, inshuti abavandimwe baturanirizeyo. Imana yabonye ko badakwiye kuba mu isi, ibajana mu ijuru, aho niho twese tuzibera. Imana yabonye ko badakwiye kuba mu isi, ibajana mu ijuru, aho niho twese tuzibera. Nzasangayo inshuti zanjye, abo twakundanaga, inshuti abavandimwe baturanzirigeyo. Imana yabonye ko badakwiye kuba mu isi, ibajana mu ijuru, aho niho twese tuzibera. Haleluya. Mwami wanjye Yesu, uri ngabe nkingira, ungosi imbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Ungosi imbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Satani kuko ari umwanzi, aneza ibibazo byinshi, ubupfubyi no kwigunga, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira, abanzi bagurutse kungwanya we.
ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima mwami wanjye Yesu ringabinkingira ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima mwami wanjye Yesu uringabinkingira Satani kuko ari umwanzi aneza ibibazo byinshi ubupfubyi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abanzi bagurutse kungwanya we yoyoyo ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima mwami wanjye Yesu uringabinkingira Mana weza umugisha cyane amen. Asante, reka tuganire ijambo ry'Imana. Imana yadushize ku mutima. Imana ibaheze umugisha bene data. Amena. Nzanezerwa umutima wanje wagize ibyishimo kuba muri iyi burakeye. Yego. Iburakeye zinyibutsa ibintu byinshi, izintwara ahantu henshi. Zanumva abashumba b'Imana bigisha muri Iburakeye. Kumva abakecuru b'Imana bariko basenga muri Iburakeye. Kumva abantu batoya, abasore n'abakobwa basenga muri Iburakeye. Umutima wanje ukanezerwa umva ngize ibyishimo kuko Imana yaduhaye Iburakeye. Amena. Aya masengesho iyo yategereye n'ijambo ry'Imana ry'abashumba baba ariko bigisha ahangaha biza binyibutsa ibintu byinshi n'ibihe byinshi twagiciyemo. Zanibuka ivy'ukuri iyo numvishe no burakeye, nkibuka umugoroba, nkibuka rukerera rwo ku Runundu twakesheje. Niho numvishe amasengesho yabera abakiranutsi, abasaza n'abakecuru basenga Imana. Yego. Amasengesho kanyibutsa ikabera tutaramye turi mu mwembe. Amasengesho y'abasaza n'abakecuru kanyibutsa ibyo bihe byiza twabayemo. Amena. Aya masengesho kanyibutsa ubwo twategaga abantu bavuye ku ndondo za Minembwe n'ahandi mu Rutabura turiko twakira abashitsi baje ku mukutano w'ikabera. Bene data, ya masengesho muza musengaza nkora ku mutima cyane. Imana izibaheze imigisha mwese aho muherereye. Amena. Eka nakunze ko tuganira ijambo ry'Imana mu mwanya wacu mutoya. Nshimira na Nyamushebwa ni uzubimfashamwo, ni Imana yaramumpaye mu 2004. Niwe uzubimfashamwo byinshi. Imana nawe zimuheza umugisha. Ni n'umucuranzi azacuranga kugira ngo ivyo byose nzeza nkora mu murimo w'Imana azabimfashamwo. Imana zimuheza umugisha. Amena. Reka tuganire ijambo ry'Imana iri mu gitabo cya Nehemiya 1 no ku murongo wa 4. Mu gitabo cya Nehemiya 1 no ku murongo wa 4 ndabararitse mwese tubane mu ijambo ry'Imana. Reka dusome. Haravuga ngo maze kumva izo nkuru ndicara ndarira, ara iminsi mbabaye niriza ubusa, sengera imbere y'Imana nyirijuru. Amena. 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 Bene data, abanyumva, abo turi kumwe, nakunze kuko tuganira ijambo ry'Imana ryo gusenga. Yego. Muri iri jambo nganira n'uyu mwanya bampaye ndabucamwo ndababwira iby'Imana yavuze, tunimara tuganire n'ijambo ry'Imana. Zanejeje kubana namwe, ubwoko bw'Imana bwataramiye Imana. Yego. Nzani ndaganira gusenga iryo jambo kuko tuganira uyu munsi ryo gusenga Imana. Usenga binyiza binjiyana ahantu henshi bikanyibutsa ibintu byinshi.
muri 88 hariho abashitsi bari bavuye ikabera bari bayobowe na Mucungaji Kayamba wo mu Rugezi. Barara iwacu ahantu hitwaga mu Magaja, ahantu ho twari turi turabakira bari abantu benshi bari bavuye mu Rugezi. Yego. Turasenga Imana turiko tubakira. Muri wa mwanya habaho umugabo umwe witwa Monica Nyarukiga ari mu Bugande, arahaguruka atanga aravuga ngo aratanga inka yiwe ngo bayigurishe ngo haba amasengesho y'icumweru cose. Uwo munsi turasenga twinjira huduma tugira icumweru cose tuyinjiriye mu Magaja. Bukeye turagenda turabaherekeza tunanirwa gutandukana nabo, twagera aho tugeze tukicara hasi tugasenga. Amena. Turagenda uwo munsi turara mu Bibogobogo tunanirwa gutandukana, twabaherekeje nari kumwe na mwarimu Munyamahoro na Pasiteri Musabwa w'Amatare, n'ubu ngo bari Bukavu na Nyankorana. Turagenda tunanirwa gutandukana tugera Gasonge. Turari Gasonge bari urugenzi rurerure rw'umunsi wose, tuvi Gasonge tunanirwa gutandukana, turagenda turara mu Rugezi. Yego. Iyo nibutse imirimo yakorewe mu Rugezi na Pasiteri Mucungaji Kayamba, tuhagira amasengesho, iyo ngaruye ivyo bihenza numva kuko nkibuka Rugezi yakorewe imirimo y'Imana, kavuga ngo Mana uzatugarurire Rugezi yacu twakozemwo amasengesho. Haleluya. Amena. Amena. Turagenda duhuruka mu Minembwe kwa Mucungaji Marehemu Ndagiro, hagira iminsi twagiye kugaruka, tuba tugize ukwezi, twari tugiye gusa turiko tugenda inyuma y'abashitsi, tuba tugize ukwezi kurashira, turagaruka mu Ibogobogo. Amena. Ariko gusenga tugeze Gasonge, gusenga n'imbaraga z'Imana, tugeze Gasonge bene data, turaharara. Imana iratunezererwa cyane, iratubwira ngo uyu munsi ngo Mutambara yuzuye, ngo nimusibira hano Igasonge, ngo muzagende ejo ababembe barirwa batari kiraro. Dusibira Igasonge, ababembe birirwa batari kiraro, tutabizi Imana yabitubwiye. Turagenda ngo tumare gushika, tubagira iminsi 2 bukiye tugeze kuri Mutambara, dusanga nta kiraro kiriho. Turahagarara turabwira Imana, turabwira ngo Mana ikiraro ko ntaco, none ikiraro kiri hehe? Imana yatubwira ngo nituzamukane Mutambara. Bene data bageze mu Minembwe bazi Mutambara, Imana yatubwira ngo nimuzamukane Mutambara, mugende isaha yose nzima muri ko muzamuka mu kibira murasangaho ikiraro cyakorewe. Zo ni imbaraga zo gusenga. Turazamukana ikibira, isaha irashira ngo tumare gushika, dusangaho ababembe bakoreye ikiraro, turamuka turajabuka turataha mu Ibogobogo. Yego. Amena. Amaze ngakwega ivyo bihe, niyo ngiye mu masengesho nzambwira Imana, kavuga ngo Mana wibuke vyabihe twari kumwe n'abacungaji. Amena. Icya kabiri ngiye kuvugiraho kandi gusenga Imana, reka mvuga ngeze muri iki gihugu ca Kenya bene data. Ngeze muri iki gihugu ca Kenya, nahamagaye umuryango wanje ndababwira, naringize umwaka wose ngeze muri iki gihugu ca Kenya ndiko ndeba ibintu by'amakanisa, hari ukuntu nariko mbona zari bimeze. Ndababwira ngo ngiye gusenga Imana y'ijuru, nimbona kuko ndakwiriye kuba muri iki gihugu ca Kenya, nzasubira iwacu mu Bibogobogo. Kuko sinaba ahantu ntaganira n'Imana, ntariko mvugana n'Imana, kuko ivy'amakanisa zari bisangoye kuba umuntu avuye ruguru iwacu. Namye mva mu Bibogobogo nisanga muri Kenya, ivy'amakanisa byari byanshanze cyane. Ariko Imana hari ivyo yambwiye bene data, nibyo nshaka kubabwira. Yego. Ndagenda gusenga, hari ahantu tuzatuja gusenga bo muri Kenya barahazi, n'ahantu hazagenda umuntu yubatse ku musozi ngo ni Masayina, n'ahantu tuzadufata amamodoka tukagenda ku rugenzi rutari rugufi. Ngire cyumweru ndiko nsenga Imana. Aho hantu tuzadutwara isukari gusa bagateka amazi, nibyo tuzatumwe iyo twagiye.
tumaze gushika mbwira Imana ndavuga ngo Mana unyiyereke nkuko wazaga unyiyereka mu bibogobogo, umbwira amajambo nkayo wazaga umbwira mu bibogobogo. Yego. Imana imbwira amajambo niyo nkunze kubabwira bene data. Imana irambwira hari mu 2016. Imana irambwira ngo dusengere intambara zigiye kuba iwacu mu Minembwe na za Bibogobogo n'ahandi, ngo intambara igiye kuhaba. Yego. Uwo munsi ndaza mpamagara abashumba n'abapasiteri babwira kuko Imana yatubwiye kuko intambara zigiye kuba mu karere k'iwacu basenga Imana. Ati nubwo intambara zizaba muri kariya karere ariko ntibazakavamwo, niko Imana yatubwiye. Amen. Ati none izo ntambara zizaba. Imana imbwira irindi jambo rya kabiri. Imana iratubwira ngo tugenda dusengera amakanisa bene data, kuko hagiye kuba amakanisa menshi afungurwa, ariko amakanisa muri ayo makanisa azafungurwa. Hari amakanisa menshi azafungurwa azagwanya abashumba bakoreye Imana kuri iriya misozi. Bavuge ngo ubutumwa bigishije ngo bumwe ngo ni ubutumwa ngo butari bujijutse ngo butagezweho. Yego. Imana yatubwira ngo ivyo bintu bigiye kuba, ngo kandi amakanisa agiye gufungurwa menshi, ngo abasaza bakoreye Imana, ngo abasaza bavugiye Imana, ngo abasore bagiye kwima, ngo kandi bagiye kuza bakura mu bakristo ivyo abasaza babigishije. Ubwo tuvuyeyo ndaza mbihamagarira abashumba. Ubwo muri Kayore njewe aho ntuye hariho amakanisa 5, ariko kuri ubu ngubu dufite amakanisa 15 mvugiye gusa mu karere ndimo. No mu tundi turere ubu ngubu ararenga hafi, none ararenga nk'amakanisa agera kuri 60. Imana imbwira irindi jambo iravuga ngo ngende nsengere abahungu n'abakobwa kugira ngo habaye gutandukana kwinshi, Imana igende ibahereze kudatandukana, kuko ico ni ikindi kikiza Imana kiriko kiba mu bakirisitu, kandi bagatandukana bamara kandi bagasaba bagashakwa. Imana irambwira ngo ngende nsengere ico cyifuzo. Ikindi kandi Imana yambwiye bene data. Haleluya. Amen. Amen. Turakumva cyane. Imana imbwira kuko tukwiye gusenga Imana. Hari abasaza benshi bari kubana babo. Kugira ngo Imana iheze, si gitangaza kuba wobyara umwana ariko yonanirwa na mama wiwe cyangwa papa wiwe. Imana yavuga ngo ari abakecuru bakoreye Imana, hari abasaza bakoreye Imana batacishoboye. Abana babo dusengera abana babo bazaba batunga neza kuzageza barangije. Yego. Ibyo bintu Imana imaze kubimpereza, kandi iravuga ngo buri kwezi inza ngenda gusenga Imana, nje kwereka Imana ibyifuzo by'ikanisa ry'Imana. Amen. Nukuvuga ngo kuva ico gihe mbabwiye bene data, kuva ico gihe ubu ni imyaka ngiye kugeza imyaka 6, buri kwezi iyo mbonye amafaranga ni tuhagendera kugenda no kugaruka no gutanga amafaranga bitwara amadolari 10. Ariko buri kwezi iyo gushitse ndagenda kaja kwitwarira uwo mutwaro ku Mana. Amen. Ivyukuri inzashima Imana, hazaba nubwo ukwezi kugera nkabwira umugore ngo uyu munsi umuceri urawugabanya, ariko kugira ngo ngene nje kubwira Imana, Imana yacu izireba abakecuru n'abasaza, irebe ni kanisa harimo byinshi birindana. Yego. Izo zose ni Imana yatubwiye muri iki gihugu bene data. Abashumba muhagarere ku ikanisa, abashumba muvugira ikanisa, abakecuru muvugira ikanisa, abantu batoya muvugira ikanisa. Ubu ngubu ibintu byo kwirega hano, hari amakanisa ahari hano, n'ubu ngubu wabwira umuntu kwirega bakakubwira ngo ibyo ni ibintu z'abasaza, ni bakajabika, ni babitebetebe, ni barevera bacoba, ni bande, ni barevera gaparasi. Abo ngabo ibyo ngibyo ntibikigezweho. Yego. Kandi wabantu ko barabyumva. Ariko bene data ni muhaguruka dusengera ikanisa ry'Imana.
ndasibira nkagenda mukundi nkazakira n'Imana imbabazi kuko ikanisa ririmo byinshi mvuze bikeya ariko ni byinshi Imana yatubwiye. Yego. Reka tuganire ijambo ry'Imana bene data. Amena. Twasomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Nehemiya. Nehemiya ngo yari ibwami. Amaze kuba ibwami yibuka Yerusalemu waba ukuntu hasenyutse n'ukuntu hari hameze. Amaze kuhatekereza iwabo w'abantu iby'ukuri umuntu wese wahuye n'intambara azi ukuntu igihugu kiza kimera. Yego. Nehemiya ngo amaze gutekereza iwabo ukuntu hahindutse amatongo, ukuntu bagujanywe mu ntambara, abaza amakuru y'i Yerusalemu. Warangije kubaza amakuru, Nehemiya ngo yicara hasi arasenga. Yego. Aravuga ngo Mana yanje, ngo ubwanje jewe Nehemiya ngo mbabarire Mana. Amena. Ngo n'ubwoko bwacu wabarire Mana. Kuko ngo hari izo twoba twaragucumuyeho Mana. Amena, amena. Haleluya. Haleluya. Nehemiya yikubita imbere y'Imana. Asaba Imana imbabazi. Ibyo. Amaze gusaba Imana imbabazi, agira ishaka ryo kugenda kubaka iwawe Yerusalemu. Hari harahindutse amatongo, intambara yarabaye nyinshi. Ubwo yakoraga ku mwami ngo umwami amurebye ngo abona Nehemiya yagize umubabaro mwinshi. Yego. Nehemiya arahaguruka aragenda aja kubaka i Yerusalemu. Ya. Mu kuja kubaka Yerusalemu, Nehemiya yahuye n'intambara zitari zimwe zikomeye. Uyu munsi ashitse yahuye n'Abasanabarati n'Abatobiya batariko bakunda umurimo w'Imana kuko wakuba. Yego. Ariko Nehemiya ntibamuciye intege bene data. Yakomeje umurimo w'Imana wo gusenga Imana no kubaka Yerusalemu. Amena. Nukuvuga ngo natwe bene data Imana yahaye uyu mwanya mukaba mwaragiye mu butayu muri iriya misozi, mukaba mwarataramye kuri iriya misozi y'Umurenge. Ni mwebwe ba Nehemiya b'uyu munsi. Amena. Amasengesho yanyu kararidura ibihome. Amasengesho yanyu karagenda mubera. Nimuhaguruke dusane kiriya gihugu cyacu bene data. Amena. Reka nshimira abantu bose bavuye hanze, bagiye hanze. Bene data mwakoze umurimo ukomeye, mwagaburiye imfubyi n'abapfakazi. Yego. Bene data mwakoze umurimo wo kugaburira abagabo n'abakecuru. Imana idakiranirwa zabaheza umugisha mwinshi. Amena. Wari umunsi ngo benshi bazabaza ngo se mwami twakubonye ryari. Ariko imirimo muri mu gukorera bene so, Imana y'ijuru izayibahembera. Yego. Amena. Nubwo twahura na ziriya ntambara nk'izo Nehemiya yahuye nazo, muri uyu murimo w'Imana abakozi bakoreye Imana. Aya. Ubu nta hano ntuye muri Kenya. Umunsi umwe twari kumwe na Revera Mudaheranwa yageze hano iwacu muri Kenya, n'ubu ngo baranyumva. Yahagurutse kuja kwigisha bamuheza iminota 30 ari igiterane cyategurwa kuko ari buzoba umuvuga butumwa. Yego. Ariko mu kuririmba baririmbye ikintu kirekire cyane amasaha menshi. Arababwira ngo mutegere ijambo ry'Imana ryo cyane muzakomeza. Yego. Uwo munsi yatusigiye ikintu gikomeye muri Kenya. Amena. Bene data Nehemiya yibutse iwabo. Aya masengesho muri mu gusenga muri burakeye, ni amasengesho akomeye cyane. Amena. Amena. Nibuka umunsi Herode yafatiye abitorero kubagirira nabi. Uwo mwanya amaze gufata Yakobo amaze kumwica. Mu byakozwe n'intumwa ni 12 no ku murongo wa mbere bene data. Wafata abitorero kubagirira nabi.
afata Yakobo ngo aramwica, Mm. ngo afata Petero nawe ngo amushyira mu nzu y'imbohe, Mhm. ngarindwa n'abasirikari ngo 16, Yego. ngo bwari buca ngo bamwica nawe, Mm. ngo ariko ab'itorero ngo bagenda inama. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Mm. Ab'itorero bagenda inama, Mhm. babona ko nta handi bojana urubanza, baravuga ngo nta handi nuko tworohereza Imana. Amen. Ngo barahaguruka barasenga, Imana ngo iri mu ijuru ngo yururutsa marayika wayo ngo asanga Petero ngo aho yari abuhewe, Mm. Petero ngo arafungurwa, Amen. abera baratangara, Mm. bari bataramiye Imana, bari babwiye Imana. Yego. Abataramiye Imana bene data ntibaza bakogwa n'isoni, Ibyo. abakoreye Imana bene data Mm. ntibaza bakogwa n'isoni. Amen. Muri uyu murimo twatangije bene data, uyu murimo dufite, Mm. abakecuru bari mu gusenga, Yego. abasaza bagasenga, zanumva umutima unezerewe, Hallelujah. Asante. umara amasengesho ya original. Mm. Hari ibihugu dutuyemo abakecuru batakibona umwanya wo gusenga, Mhm. ntibahabwa gusenga, ugasanga abasaza benshi bakoreye Imana, abashumba b'Imana tuzi Mm. mu materaniro ntibagihabwa umwanya wo kwigisha, Mhm. bakavuga ngo barashaje. Ari abasaza bakiri ko bakorera Imana Yego. bitewe n'imyaka bafite, Mm. kuko ijambo bigisha abasaza bakoreye Imana n'abakecuru bakoreye Imana. Ni nako Pawulo yandikiye Timoteyo, Mm. aravuga ngo hazaba igihe kigoye ngo abantu bazaza bakunda ngo inyigisho ngo zihwanye n'irari ryabo, ngo ariko inyigisho z'ukuri zizeza zibarya mu matwi. Yego. Bene data, ni ibihe turimo bikomeye zikanisa, ariko muracyariho ba Nehemiya, Yeah. Amen. abashumba bakoreye Imana, Mm. abakecuru bakoreye Imana, abantu batoya bakoreye Imana. Amen. Bene data, mumenye kuko turi mu bihe bigoye, Yeah. ariko igitondo kimwe tuzatarama, Ibyo. Amen. igitondo kimwe tuzanezerwa. Yeah. Aya masengesho muzamusenge, Mm. Imana iri mu kuyumva. Hallelujah. Hari umunsi wo gutatana kose bizarangira, Mm. tukazaruhuka, Amen. abakecuru bakazatarama ku runundu. Mm. Bene data benshi muzamumbabarira, hari namba duturanye hano inza mbabwira ngo kundona henshi sinahageze, Mm. ndi kuko ahenshi niho ni henshi, mvuga henshi nagiye ntarama, tisukubanga namwe. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Kuri muri Kenya nza mbabwira ngo baza banyihanganira, barabizi, nkababwira ngo nza mvuga ibyo nabonye, Mm. nza mvuga ibyo nataramiyemo, Yego. nza mvuga urukerera nabaye kumuramza Mm. kwa mchungaji Revera Wigendeye sana, Mm. tinataramiye kwa Revera Gombero, tinamwe abera b'Imana abandi bataramiye n'ahandi. Mm. Ariko gusenga kuza guhindura bene data. Yego. Nzi kuko umunsi umwe muzafata indege mukaja gutarama mu Minembwe. Mm. Ivy'Imana yavuze ntibizabera. Mm. Nicho kiza kinezeza. Watoka milima, Yeah.
watoka mabonde. Mabonde. Hariho igitondo kimwe tuzatarama bene data. Ndabashimiye kuba mwampaye uyu mwanya. Imana yo mu ijuru baheze umugisha. Amena. Ico mbabwiye bene data. N'ubu ngubu umutwaro mfite. Hano muri Kenya buri gihe cyose buri kwezi ndajana abakecuru kugenda kubasengesha ku musozi wa Masayina. Yego. N'ubu barampamagara abakecuru bakaza bakambwira ngo nanje njana. Ivyo kuri ni mukumva binejeje cyane. Ivyo. Kavuga ngo namwe mu gihe muri abakecuru mugikeneye kuza mugenda gusengera kuri uwo musozi n'umuntu wubatse ku musozi hatari abantu hariho ivyumba byo gusengeramo. Namwe abari hirya no hino bene data. Kuba Imana yarabahaye mukaza mudufasha. Mukarera abakecuru n'abasaza. Imana ibaheze umugisha. Amena. Ndabashimiye ngiye gusenga Imana. Twavuze mu ijambo ry'Imana twavuze ngo Nehemiya yasenze Imana. Yego. Uyu munsi natwe abera b'Imana. Tumenye kuko ari mwebwe ba Nehemiya. Bari mu mukingi w'Imana. Ya. Bavugira Imana. Mu bihe birimo. Amena. Kandi muzamumenya ngo ijya mirimo yose muzamukorera bene so. Igitondo kimwe Imana izayibahereza. Asante. Reka nsenga Imana ndangiza. Amena. Mana ndagushimiye. Mana yadukoreye imirimo muri bibogobogo. N'uyu munsi ikabiri kigaburira imfubyi n'abapfakazi b'igitarama. Data we. Reba bari Gitarama. Abapfakazi twakwigirira. Ngo bazajya ikibazambara iki. Ariko uyu munsi uzubagaburira abapfakazi bari mu murimo w'Imana hariya mu Gitarama. Abapfakazi batuye mu dusozi twinshi, abari i Burundi, abari muri Kongo, abari muri Kenya. Uzubarisha abapfakazi ukabangaburirira. Abapfakazi ntibabura ico barya bakariha amazu. Uri Imana we, uri Imana. Haleluya. Asante Yesu. Ndagushimiye kuko uzabumva gusenga. Ndagushimiye kuri bene data bose. Ubaheze umugisha abashumba twahuriye aha. Kubwa Yesu umwami wacu. Amen.